Kechengsi Karlitang Dorsing Chisong Terang Memorial Knockout Football Championship Tournament ke pamanpon. Lason si phai kuni ni phaing koi arni Chrysler ke Dhansari constituency ke parlo dal dili desoi rong pia rong pathu aklamalong tado club ahin pen chepater piponsi Kechengsi Karlitang Dorsing Chisong Terang Memorial Knockout Football Championship Tournament ke pamanpon. Lason si arnikang sam porphai ke thom malompen Karlitang Dorsing Chisong Terang aphan akaya lamu tado club lapen a hemasor lapen a donara batumpen chekimo ponpen football ke pathu pangchengpon lapen bangso tado club along maipu gonesh rong kongchun bang raja hansi lapen desoi rong pi village development committee a maipu kolom sing kramsa kongchun bang khorsing hansi dun maipu rajen rong pi lapen ke ongdung Sarkari gangbora rong asar lapen bang sualong aluhi aman pen kachetong dun Chrysler ke Dhansari AP Chelsea Sisia Maipu Mohon Singh Tok bi lapen ari sang huatum pen chetong dun adun thu Karlitang Dorsing Chisong Terang Memorial Knockout Football Championship Tournament ke paman ponalong kapathu pon truck parking lapen AP Chelsea asong latumang bongsi pathu pon lo lapen ki jorapor truck parking atumpen gol hini thapen chipahai ponlo lapen ki chengpen ki jodan football ki pathu along misen pen pajut pon News Desk Report Public TV Karbi Anglong